ХӀара цициг кӀелхьардаьккхина ЦӀерахоша еарин дийнахь Туркойчоьнан къилбечу Манавгат гӀалин гонахарчу хьуьнах леттачу цӀергара. Лазар-Теда дагийна меттигаш мархьам а хьаькхна, кхерамзалла йолчу метте дехьадаьккхина цара иза. Вуьшта массо а дийнатан аьтто ца баьлла, оцу жоьжахатехь дийна дисна. Делла уьстагӀий. Гезаре Ӏоьхку урамашкахь, бу хӀума а ца дуьсуш даьгначу цӀеношна уллехь. Наха тӀулгаш детташ дохадора шайн хӀусамийн кораш, ЦӀерахоша детта хи шайн йогучу хӀусамашна чукхачийта. Кхо стаг хелхина, цӀаро вагийна, зе хилла ву 140 сов стаг. Царах цхьаболчарна дарба оьшу, вукхарна оьшу кӀел баха тхов. Ӏедалан шеко кхоллаелла и цӀераш леррина тесна хила мега аьлла. Президента Эрдоган Реджепа дӀахьедина, тӀелатар динарш жоьпе озор бу ша аьлла. Официал векалша дӀахьедина, Эгейн дуьненан юкъара хӀордашца йолу Туркойчоьнан 17 провинцехь 60 сов цӀе яьлла кху кӀирнахь аьлла. Анталияхь эвакуаци йина 18 юьртана. Мохо цӀе гена дӀасаяржош хиларна бахархой кӀелхьарбаьхна луларчу Адана, Мерсин провинцешкарчу 16 эвлара. Ӏедалхоша эвакуаци йина Манавгара гӀаларчу дарбан цӀенна, Мармарисерчу туристаш бехачу отельна. Цигахь садоӀуш хиллачу зудчо дуьйцу, чӀогӀа кхераеллера ша курортана уллехь цӀе гича бохуш. Оха ши де даьккхина кхузахь. 48 сахьт даьлла тхо кхузахь долу. Дерриг а дика дара тхо кхуза схьакхаьччу хенахь. Амма тӀаьхьо генахь кӀур гучубелира. Цкъа дуьххьара догӀа доьлхуш ду моттара тхуна. Амма цӀеххьана тхуна цӀе гира. Хьуьнан юьртабахаман министран Пакдемирли Бекирна хетарехь, хан оьшуш ю хӀоьттина хьал куьйга кӀел эца. Цо бинчу хаамца, цӀераш яйарна юкъаозийна Ӏедалша 35 кема, 447 цхьацца техник, 4000 ЦӀерахо.